La Copa del Rey de barcos de época Repsol, organizada por el Club Marítimo de Mahón en sus 18 años de historia, ha recibido una flota formada por 53 embarcaciones de 13 países y se reunieron del 24 al 28 de agosto en el puerto de Mahón para tomar parte en la regata de la vela vintage más importante de la vela española y una de las 5 integrantes del exclusivo círculo de Mediterranean Champions Cup, además de una prueba puntuable del trofeo Mare Nostrum de Copa de España de la vela clásica. La cita menorquina recupera el esplendor de sus mejores tiempos, no solo por la cantidad de embarcaciones inscritas, también por la gran calidad de todas ellas. Representan los Big Boats después de varios años ausentes y nos visitan por primera vez varias importantes joyas de patrimonio naval. Dentro del grupo de más destacados está la Mariette, la importante goleta áurica de 38 metros de Nathaniel Elphinstone, diseñado en el 1915, patrocinada por Charlie Broad. Otros ilustres repetidores serán el americano Spartan Harrison de 1913, el irlandés Halloween de 1929, el italiano Spina de 1929 también, el Softphone de 1937 y el británico Chinook de 1916. Entre las novedades de la 18ª Copa del Rey Repsol llama la atención el francés Sumurum de 28 metros, un diseño de William Pfeiffer de 1914 con aparejo actualmente como ketch bermudiano, el británico Viveca, un Frank Pine de 1930 de 25 metros, el italiano Scoot, un cúter con aparejo de cangreja de Harrison Hoff, botado en 1903. Así una larga lista de inscritos que componían las 53 embarcaciones, porque casi todas eran realmente maravillosas. La competición se dividió en 5 categorías dependiendo de las características y el año de botadura de las embarcaciones. Las 4 de mayor eslora se agruparon en la clase Big Boats. Los barcos botados antes de 1950 se distribuían en clases de época cangreja, vela trapezoidal, y la época bermudiana, vela triangular, mientras que los veleros cuya construcción se comprendía entre 1950 y 1976 competirán en el grupo de clásicos. La competición fue reñida hasta el último eslora o la última milla de la regata, y el Viveca de un Big Boat, el Spartan de época cangreja, el Varuna de época bermudiana, el Argos clásico y Calima de espíritu de la tradición se adjudicaron la gran regata española de la vela clásica tras una última jornada marcada por la poca intensidad de viento. Poco viento sí, pero máxima emoción en la jornada final de la 18 Copa del Rey de barcos de época que se disputó durante 3 días en el Club Marítimo de Mahón. Un viento de Xaloc sureste de entre 6 y 8 nudos acompañó a la flota formada por 49 embarcaciones en el último recorrido de 11 millas náuticas, donde todas las tripulaciones con opciones tuvieron que emplearse a fondo. El comité optó por un recorrido modificado en el que hubo que doblar la isla del Aire por estribor, cuya línea de llegada se situó en el interior del puerto natural de Mahón. La victoria, muy disputada en las 4 de las 5 categorías, fue para las embarcaciones Viveca, Spartan, Varuna, Argos y Calima. Los veleros más antiguos de la Copa del Rey, botados en 1950 y aparejados con velas trapezoidales, vivieron una regata muy intensa. El americano Spartan de 1913, segundo en la manga del día por detrás del Chinook, logró imponerse por apenas un minuto. Torbergain, patrón de la embarcación, diría: hemos estado muy cerca.
para el patrón de esta última embarcación armada por el empresario Patrizio Bertelli. Diría también, tenemos el mástil más bajo de nuestra categoría y eso nos ha perjudicado con vientos flojos. En época bermudiana nadie hubiera apostado por el Varuna, un de 1939 armado por Jens Kellinghusen al término de la primera jornada, cuando ocupaba la séptima posición de la general, pero los dos triunfos en las mangas restantes lo situaron frente a la general definitiva con un solo punto de ventaja sobre su inmediato perseguidor Rowit y de Donna Dyer, que fue de menos a más al término de la segunda y seguido por el Comet. En barcos clásicos, que se comporta con muy buenos resultados, fue el Argos, con vientos flojos, es el gran dominante.